Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat pemirsa setia dari Ragam Khasiat. Kembali lagi hadir di hadapan Anda, ingin memberikan sebuah informasi yang sangat menarik dan bermanfaat untuk Anda semuanya. Nah, kali ini saya ingin berbagi kepada pemirsa yang mungkin saat ini sedang mengalami masalah yang namanya batuk. Baik itu berdahak, batuk kering, atau bahkan batuk yang disertai flu. Itu sangat menjengkelkan bagi kita, sehingga sangat susah sekali untuk tidur karena batuk terus. Nah, kali ini saya akan memberikan sebuah cara, yaitu menggunakan dari sebuah belimbing wulu. Kita ambil cukup 2 biji saja ya sob, dan sedikit garam dapur. Nah, caranya sangat mudah kita lakukan sendiri. Persiapkan saja wadah kosong, gelas ya teman. Nah, kita potong kecil-kecil seperti ini. Kita potong kecil. Nah, ini bisa juga untuk meredakan atau menormalkan tekanan darah tinggi. Namun saya tidak menyarankan bagi Anda yang memiliki masalah asam lambung atau MAH. Lebih baik menggunakan cara lain yang sudah saya upload pada video sebelumnya. Nah, kita cukup mengiris kecil-kecil 2 biji saja ya sob. Dan kita tambahkan sedikit garam. Jadi sejumput saja seperti ini sudah cukup. Nah, ini kita haluskan seperti ini supaya ekstrak dari belimbing wulu ini keluar. Sekiranya sudah cukup, kita tambahkan air panas. Kini ramuannya telah selesai. Kita tunggu sampai menjadi suam-suam atau hangat ya sob. Dan kita langsung minum sampai habis. Saya jamin batuk Anda yang sampai berdahak atau bahkan disertai flu akan hilang dengan sendirinya dengan cara yang sederhana ini. Karena sifat dari zat yang dimiliki oleh belimbing wulu ini memiliki antioksidan yang cukup tinggi, dan antibakteri dari garamnya akan mengurangi rasa gatal pada bagian tenggorokan Anda. Nah, mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan kepada seluruh pemirsa saya. Semoga bermanfaat dan bisa membantu Anda semuanya. Oke, selamat mencoba dan semoga berhasil. Jangan lupa untuk dukung terus channel ini agar semakin berkembang dan berjaya serta bermanfaat untuk orang banyak dengan cara klik tombol like pada video ini, jempol yang ke atas, kemudian bagikan kepada seluruh teman atau keluarga Anda di rumah, dan jangan lupa juga untuk klik tombol subscribe yang ada di bawah video ini. Terima kasih, salam sehat selalu buat keluarga Anda di rumah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.